Mientras canto el aguilando, voy a deciros que mientras canto el aguilando y un romance, puedo ir fallando el rancés también, si tiene una navalla por ahí, puedes intentarlo con una navalla. ¿Tenéis una navalla? Navalla. ¿Quién tiene navalla? Que soy muy torpe y corto, no, de verdad que no. Cuidado, es que es un terrorista. Totalmente, creo que sí. Bueno, pues en este tiempo de la primavera hay navalla ahí, hay navalla. No, pero que no, de verdad. Sí, pero para intentar sacar a nubes hay un ¿Hacemos un cacho? No, pero con el mango. Mira, mejor lo consigue de manera. Bueno, pues mira, yo tengo que deciros en cuanto faigo esto, porque claro, hoy cantamos... ¿Esta de Castañal? Sí, una de Castañal. Sí, aguda esta de delante, que se salta aquí. Bueno, hoy cantamos del repertorio de la Navidad de Grao un romance. Si no me da tiempo que va chiflando, empiezo con otro romance. Pero decimos que en este tiempo de la primavera, porque cuadranos que vais esta jornada en la primavera, entonces dieron mucho xuego y dije yo, ranches viniendo, fagan ese castañeo, un neuneño, que vamos a agarrar unas cañas, ya, sin que nos vean los vecinos, claro, ya vamos a hacer un chiflato, porque esta conferencia no es allá de los sones, el camín de Santiago en Grao. ¿Y a cómo sonaba Grao por la primavera? Pues sonaba a chiflatos feitos de arna, chiflatos feitos de arna. Bueno, para eso hay que amugar, hay que ablandar. Mira, un aplauso, ya salió. Y hay que dar con mano la navalla, y hay fórmulas muy guapas como, a ver, en ambas decimos para que suelte. Salivin, salivón, talburo, cuixabón, la barriga con arena, ay pachina que me queima. Entonces luego soltaba la arna. Arna, en español arna ya. Corteza. Eso es, corteza. Soltaba la corteza y faíamos flautas, chiflatos. Y bueno, no da tiempo a explicaros esto, que es muy guapo, porque entiendo que hay mucho que escuchar y tal, pero bueno, aunque sea chiflar un poquillín mientras canto este romance. Y en Grao decían: sal, sal, paliquín de casta, porque si no hay fórmula mágica no va. Claro, si me entendéis, Y no llego a dar con mando, la magia de la fórmula. Sal, sal, paliquín de castañal, culutelu, culumelu, con saliva de la mar, sin sal, ras. Vale. Como Ramsés ya tienen sacado uno, voy cantando por Aguilando, que cantaban las murias por las Navidades. Alírense y alírense, iban los reyes pa' Belén, iban a pedir posada al portalín de Belén, dando la Virgen María sentadina en un colchón, dando y de mamar al niño, ya llorando la pasión, pa' que lloraba mi madre de consideración. Si lloras porque nací, madre no tiene razón. No lloro por eso menos, no lloro por eso no, lloro por pecadores.
40, fecha 5 minutos por un cuaje. Vamos. Que en el mundo muchos somos. No sé si saldrá. Entonces, como nos queda sacar aquí de ya, a ver si tenemos suerte, voy a cantaros el romance ya para acabar, un romance medieval, que este sí que se canta, vamos, desde fai 600 años. Por lo menos. Y que ya de los romances que primero yo aprendí en este concello. Esto grabélo cuando yo era un neno y me empezaba a gustar todo esto. Y cuando todavía quedaban viejas por los pueblos de las que gastaban pan en la cabeza, que sabían tanto y todo eso fue acabándose, pero bueno, rescatóse mucho y lo que queremos es que siga vivo, no que tenga un cachón. Entonces con este romance de una casadina, te cuenta la vida triste de las mujeres, la triste realidad que vivían las mujeres en todos los llaos, no era nada más en esta zona. Con este romance que recopilamos en Pueblo de Santianes, despedímonos, ya salió el chilato francés, por lo tanto ya, por lo menos, cumplimos la tal. Y este romance dice así, A ver. No. una casadina de lejanas tierras, con la escoba barre color huello riega, con la boca dice quien fuera soltera, sola va pa misa, sola bien de ella, sola fa la cama, sola duerme en ella, solo su marido que duerme con ella. A eso de las 12 Dolores tuviera, dolores de parto que parir quisiera. Dolores de parto que parir quisiera. Marido mío, si bien me quisieras, a mi buena hermana ya llamaya fueras. Después fue como me decían a mí las mujeres cuando me cantaban los romances, que iban explicando. A mi buena hermana ya llamaba fueras. Y entonces fue a llamar a la hermana. ¿Sabes lo que dijo la hermana? Dijo a la hermana: levántate, hermana, de dulce dormir, que lo ayude un día ya quiere venir. Ya la bella Rosa ya quiere parir. Y a ella era muy mala. Era mala. Ya mira lo que dijo. Se la bella Rosa trouxera una infanta, que era de oro rubiente y hasta la garganta. Se la bella Rosa trouxera un varón, que era de oro rubiente y hasta el corazón. Era bona, Confórmate, Rosa, con la Virgen Santa, mi madre en un viento de la garganta. Ay, marido mío, sé que me quisieras, a tu buena madre ya busca y afueras. Era la suegra, no hay una suegra buena. Levántese, madre, de dulce dormir, que la ayude el día ya quiere venir, y a la bella Rosa ya quiere parir. Si la bella Rosa trouxera una infanta, que era de oro rubiente y hasta la garganta. Si la bella Rosa trouxera un varón, que era de oro rubiente y hasta el corazón. Confórmate, Rosa, con la Virgen Santa, mi madre no viene está de la garganta. Ay, marido mío, si bien me quisieras, a tu buena madre allá allá afuera. No, la suegra fue mala y no fue tampoco. Pero entonces fue cuando he dicho:
Ay, marido mío, si bien me quisieras, a mi buena madre ya llamada fueras. Pero claro, era la madre de Yao, esta sí, una madre y una madre. Una madre y una madre. Y entonces, dicho, levántate suegra de dulce dormir, que le ayude el día ya quiere venir, y a la bella rosa ya quiere parir. Mientras tú preparas la mula prentina, voy a preparar yo la mejor gallina. Montando a caballo y a chanón andar, y a por camín sintiendo tocar. Dime, pastorín, dime la verdad, dime por quién tocan en aquel lugar. Por una casada de lejanas tierras, que murió de parto por no haber partera. Por mala cuñada y a peor la suegra. Iba sacristán, iba el señor cura, iban a enterrar ya en la sepultura. Iba a su madre llorando ligera. No tengo más fías que si las tuviera. Nunca las casaba en lejana tierra. Juguetes de niños. A mí sonaba esto bravo en la primavera, ¿eh?